Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻi he huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fē feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai pea mei he ngaluope, ta toe kau fakataha muʻa ʻi heʻetau Kalofiama ko ia. Pongipongi Falaite foki eni, ʻaho 26 ʻAokosi ʻo e 2016. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia pea mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Pita, vahe ko ia hono 4, veesi hono 7 pea mo e 8. ʻUluaki Pita, vahe 4, veesi 7 pea mo e 8. Te u lau atu ia ʻi he liliu ʻa e Paaki Motuʻa, pe ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Pehē ni hono fakalea, ʻUluaki Pita, vahe 4, veesi 7 pea mo e 8. Ka kuo ofi ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, ko ia mou fai fakapotopoto mo leʻo ke lotu. Pea sino ʻo e meʻa ke mou maʻu ʻa e ʻofa vela ʻiate kimoutolu, he ʻoku ʻufiʻufi ʻe he ʻofa ʻa e ngaahi angahala lahi. Ko e veesi ʻoku ou lau ko e veesi tāpuaki moʻoni. Kapau te ke maʻu faingamālie pea ke lau kotoa ai pē ʻa e vahe 4 ʻo e tohi ʻa ʻUluaki Pita. Pea ko e tokanga ko ē ʻoku fai he ongo veesi ʻe ua ko eni, ʻoku lave ʻuluaki ʻa Pita ʻi he fakakaukau ko ē, kapau te tau hanga ʻo feinga ke analyze ʻa e ongo veesi ʻe ua ko eni, ʻUluaki Pita vahe 4, veesi 7 pea mo e 8. ʻOku pehē ʻe Pita he veesi hono 7, ka kuo ofi ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku talanoa ʻa Pita ki he meʻa ko e taimi. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e taimi ʻe kaungā Kalisitiane, mahuʻinga ʻaupito. He koeʻuhi ko e taimi ʻoku ne tala mai leva ai ʻa e faʻahinga meʻa, pe ko e faʻahinga tōʻonga te tau fai. Hangē pē ko eni, ko e hoko ko ē ʻa e 8 pongipongi, ko e foʻi taimi ia, ko e taimi ke ke teuteu ke ʻalu ki he ako, taimi ke ke teuteu ke ʻalu ki he ngāue. Ko e hoko ʻa e 12, ko e foʻi taimi ia, kuo ke ʻosi ʻiloʻi ko e, mahalo pē ko e taimi ʻo e kai hoʻatā, ko e lunch. Ko e 4:30, ko e fiha eni, 4:30, ko e fakamāʻopoʻopo ia, tuku e ngāue, ko e foki ʻapi. ʻOku ʻi ai e foʻi, ko ʻene hoko pē foʻi taimi ko ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ke fai. Tangata Malanga vahe 3 veesi ʻuluaki, pehē ʻoku ʻi ai e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ki he faʻahitaʻu, there is a season for everything. ʻOku ʻi ai e liliu ʻe taha ʻoku pehē, there is a time for everything. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. Taimi mohe, taimi kai, taimi shopping, taimi sio TV, taimi ʻeva, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku talanoa ʻa Pita he veesi ko eni, ko ʻene talanoa ki he meʻa ko e taimi. Kuo ofi ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Kuo ofi ʻa e ngataʻanga, all things come to an end. Kuo haʻu ke ngata ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOsi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻa e kupuʻi lea ko eni, ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai he taimi ni, heʻikai ke tau fai ai pē meʻa ko ia ʻo taʻengata. ʻE ʻi ai pē ʻa e ʻaho mo e taimi ʻe ʻosi, ʻe ngata ai. Pea pehē leva ʻe Pita, ʻoku mahuʻinga ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e taimi. Hangē pē naʻa ku lave atu he ngaahi uike kuo tau sītuʻa ko ē mei ai, fekauʻaki pea mo e taimi ʻoku tau moʻui ai, ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Tau moʻui he ngaahi, in the last days. ʻOku tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Pea ʻoku toe fakamanatu mai ʻe he ʻaposetolo ko Pita, kuo ofi ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻIo, ʻe ngata ʻa hoʻo ako, ʻe ngata ʻa hoʻo sipoti, ʻe ngata hoʻo ngāue paʻanga, ʻe ngata hoʻo ʻalu ki he lotu, ʻe ngata. Ko e hā pē meʻa ʻoku tau fai he māmani, ʻoku ʻalu ʻa māmani ke ʻosi, ke ngata ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he māmani ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Pea koeʻuhi ko ʻetau ʻiloʻi ʻa e taimi, pea ʻoku ne tokonia leva kitautolu ʻa e meʻa ko ē ke tau fai. Kapau ko e taimi eni ke tau teuteu ai ki he ako, kuo taimi leva ke tuku e meʻa kotoa pē ka tau hanga taha. 8 eni teuteu ki he ako ka tau ʻalu. Tuli ʻetau pasi, tuli ʻa e ako naʻa tau tōmui, tuli ʻa e ngāue. Mahuʻinga ʻaupito. Pea toʻo e 12 ko e taimi kai hoʻatā ko e lunch, ko e off e computer, mālō e meʻa kotoa, ko e fakasio hifo ko e hā e kiʻi konga meʻakai naʻa te haʻu pea mo ia ko e kai hoʻatā. Ko e pea toʻo pē ʻa e taimi, liliu leva e meʻa ʻoku te fai, ʻo fakatatau mo e foʻi taimi ko ia. Taimi mohe, ko e taimi mohe. Ko e taimi sio TV, sio, ko e taimi shopping, ko e shopping. ʻOku liliu e ʻātakai ʻo fakatatau mo e taimi. Ko e taimi ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻe kaungā Kalisitiane. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toe fakamanatu atu ʻa e taimi ʻoku ta ʻi ai. 26 ʻAokosi 2016. ʻOku tau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Kuo ofi e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Wow, pea kapau leva kuo ofi e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, tā kuo ʻosi taimi ke ta mateuteu, ʻe ngata e meʻa kotoa. ʻE ngata ʻa e sipoti, ʻa e ako, ʻa e ngāue, ʻa e lotu. Ngata. Pea kapau leva kuo fakaʻauʻau ke ngata e meʻa kotoa, hoko atu leva ʻa Pita he veesi naʻe pehē, mahuʻinga ʻaupito ke mou fai fakapotopoto. Ko e lea fakapotopoto, ko e opposite e foʻi lea ko e fakavalevale. Kāinga, kuo ʻosi ʻaupito e meʻa ko e fakavalevale. ʻAlu vale, lea vale, hūfanga he fakatapu. Ko e ʻalu vale, ko e ʻalu he Tuʻapulelulu, ʻalu he Falaite, ʻalu he Tokonaki, ʻalu he Sāpate, pea ngalo ʻiate koe ʻoku ʻi ai ho mali pea mo e fānau. ʻAlu he fakakaungā tamaiki, ʻalu he ngaahi kaungā fefine, ʻalu he kaungā tangata. ʻOku ui ia ko e ʻalu fakavalevale. Kuo ʻosi. Kuo ʻosi taimi ke liliu e faʻahinga meʻa ko ia, ʻoku fiemaʻu ke ke ʻaʻeva fakapotopoto. ʻIkai ke fakamatala mai ʻe Paula ʻia ʻEfesō vahe 5, 15, pehē ʻe Paula, mou ʻaʻeva hangē ha poto, kae tuku hoʻomou ʻaʻeva hangē ha vale, fakatulou atu. ʻIo, koeʻuhi ko ʻetau ʻiloʻi kuo ofi e ngataʻanga e meʻa kotoa pē. ʻE ngata e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he moʻui ni, pea te ke ngata pea mo koe, pea u ngata pea mo au. ʻOku mahuʻinga ke tau hā, fai fakapotopoto. Kapau te ke talanoa, talanoa fakapotopoto. Kapau te ke ʻaʻeva, ʻaʻeva fakapotopoto. Kuo ʻosi e taimi e ʻeva fakavalevale. Ko e, ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho ʻoku taʻu e kuonga mo hono ngaahi ʻū meʻa. Tuʻuaki mai hā, tuʻuaki mai hā. Ko e feinga pē ke tulia ʻa e faʻahinga holi ʻa e kakano. Ko e feinga pē ke tulia ʻa e holi ʻa hotau mata. ʻA e kuonga fakaʻosi ko eni. Kae tuku muʻa ke u fakamanatu atu kiate koe. ʻOku tau ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai ke ʻo māmani ʻa kitautolu. Haleluia. ʻAʻeva fakapotopoto. Sio, sio fakapotopoto. Talanoa, talanoa fakapotopoto. Mahuʻinga hoʻo moʻui ke ke fakapotopoto. Kuo ʻosi e taimi e fakavalevale. Toe fakamāʻopoʻopo. Fakapotopoto e anga moʻui, fāmili, mo e lotu. Mahuʻinga ʻaupito. Pea hoko atu leva ʻa Pita talamai, mou leʻo pea mo lotu. ʻUhinga e leʻo ko e ʻā. Pea ko e ʻuhinga eni ia. Ke ke ʻā pē koe ia he ʻaho ni, toe ʻā ʻapō, ʻā. ʻIkai, ʻikai, ko e ʻuhinga ʻaupito, ʻuhinga lea, ko e mou leʻo, ko e ʻuhinga ʻā, ko e ʻuhinga ia ke te tokanga, pe ko te ʻā, ʻā. Hangē pē ko e ʻā ko e kau security. Ko ʻenau ʻā, ʻā ʻo leʻohi, telia naʻa hoko mai ha fili, pe haʻu ha taha kaihaʻasi, pe haʻu ha niʻihi ʻo nau tāmateʻi ha taha. ʻUhinga ia, ko e leʻo, ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻaupito, pehē leva ʻe Pita. Kapau kuo ʻalu ke ofi ke ngata e meʻa kotoa pē. Mahuʻinga ʻaupito hoʻomou fakapotopoto. ʻI he moʻui fakapotopoto kotoa. Pea talamai leva ʻe Pita, mahuʻinga ʻaupito ke mou leʻo, ʻuhinga mou ʻā, ʻā, pea mou moʻui tokanga. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga. ʻIkai ha taimi ke tau ʻā, ʻā. ʻI ai ha taimi ke tau mātuʻaki tokanga ʻaupito ki he fonongaʻanga, tokanga ʻaupito ki hoʻo moʻui, tokanga ʻaupito ki ho fāmili, ko e ʻaho eni. Pea tataʻo mai leva ʻa Pita he fakaʻosi he veesi 7, mo lotu. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki kāinga. Koeʻuhi ko ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi, mo e ofi ke ngata ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻetau fakapotopoto, pea mahuʻinga ʻetau ʻā, ʻā he kuonga fakaʻosi. Tuku e mohe, pea tuku e siosio noa. Tokanga ki he ngaahi meʻa. Tokanga ki hoʻo moʻui, tokanga ki ho mali, tokanga ki hoʻo kiʻi fānau, tokanga ki he lotu. Ko e ʻuhinga ia ko e ʻā, ʻā, ko e tokanga. Tokanga ʻaupito ki he moʻui, lalaka. Taimi e fakamatuʻotuʻa, lalaka ki muʻa. ʻI ai e niʻihi ko e moʻui, ko e vaivai, ko e ʻeke atu, fēfē hake ko e mālō pē. Kuo ʻosi e taimi e mālō, kuo ʻosi e taimi e vaivai, ʻosi e taimi e pē, ko e taimi ke tau mālohi. ʻEfesō vahe 6, veesi hono 10, mou mālohi he ʻEiki, mo e lahi fau hono māfimafi. Yes! ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku fakamatala ki ai ʻa Siosiua 1 veesi hono 9, mou mālohi pea mou loto toʻa. Be strong and be courageous. Kaungā Kalisitiane, mahuʻinga ke tau leʻo, pea mahuʻinga ke tau ʻā, ʻā. Mahuʻinga ke tau very sensitive. Move with the work of the Holy Spirit. ʻĀ, ʻā, mātuʻaki tokanga, tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi. ʻE lahi e kau palōfita loi, lahi e kau fakahala, tuʻu fili ʻo Kalaisi, ʻe ʻi ai e ngaahi palopalema he fāmili, ko e siasi, pea mahuʻinga ke tau ʻā, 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 he kuonga fakaʻosi ko eni, ʻe kāinga, ʻi he moʻui, feohi, talanoa, sio, fakakaukau, mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻā, ʻā, pea tau lotu. ʻOku ou pole kiate koe, lotu. Peluki ho tui ʻo lotu, lotu maʻa hoʻo moʻui, lotu maʻa hoʻo fāmili, ʻo mali, uaifi, husepāniti, lotu maʻa hoʻo kiʻi fānau, lotu maʻa e siasi, lotu maʻa e fonua, ko e tuʻi, ko e palēmia, lotu maʻa hoʻo ngaahi fāmili, teʻeki ke nau maʻu ʻa e moʻui, lotu. Punou ʻo lotu, tangi ki he ʻEiki ke fakamoʻui. ʻI ai siʻi niu ʻi ai ngaahi palopalema fakafāmili, mahaki fakasino. Punou ʻo lotu, tangi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho eni, fakapotopoto pea mou ʻā leʻo pea mou lotu. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku fafangu kitautolu he ngaahi meʻa ʻo e ʻaho ni. Māloʻia au he ifo hoʻo mohe, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ki ho fāmili. Ko e māloʻia au he ifo hoʻo tāngulu he poʻuli, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko he siasi. Ko e pole, kau faifekau, kau sētuata, kau tīkoni, fakaʻaongaʻi faingamālie pea mo e taimi, tau punou ʻo lotu, tau lotu, tau ʻaukai, tau tangi ki he ʻOtua, lotu maʻa e fonua, tau lotu maʻa e puleʻanga ʻi Nuʻusila ni, ko e National, John Key, lotu maʻa e tama tuʻi, Siaosi Tupou Ono, pea mo hono fale, palēmia, ko e kau taki e fono, kau minisitā. ʻOku ʻikai ke nau fiemaʻu ʻetau fakaanga. Fakamatala atu kiate koe, ko e fiemaʻu lahi e kau taki, ʻoku nau fiemaʻu ʻetau lotu. ʻOku ou fiemaʻu hoʻo lotu mai maʻaku. ʻOku ou tui ʻoku ke fiemaʻu ke u lotu atu maʻau. ʻOku fiemaʻu ʻe he palēmia ʻo Tonga, ʻe Samuele ʻAkilisi Pōhiva, ʻetau lotu. ʻOku ʻikai ke ne fiemaʻu ʻetau fakaanga, ʻoku ne fiemaʻu ʻetau poupou he lotu. Ke fakamaama ʻa e ʻOtua, tataki ʻa e fonua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻi, ko e meʻa lahi, ʻe kāinga, ʻa e ngaahi tapa kehekehe ke ʻulifohe ʻa e fonua. Manatua, tau manatua he lotu, tau lotu, ko e hā e tataki ʻa e ʻEiki ki he puleʻanga, ko e tama tuʻi ʻi ʻAmelika, ʻi ʻAositelēlia, fē ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai, manatua he lotu e kau taki. He koeʻuhi ko e taimi ʻoku nau tataki ai e fonua mo e puleʻanga ʻi he moʻui fakaʻotua, te tau inu ʻa e melie, pea kapau te nau tataki hala, te tau kai ʻa e nunuʻa ʻo e faʻahinga tākiekina ʻoku nau fai. Tau lotu maʻa e ngaahi siasi, ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Manatua kinautolu ʻi he lotu, fakasiʻisiʻi ʻa e talanoa pea fakasiʻisiʻi pea mo e fakaanga. Ka tau fakamoleki haʻatau taimi ke pelu hotau tui, ʻo manatua kinautolu ʻi he lotu. Hapai ki he ʻOtua he lotu, tuku ange ʻOtua ke ne fai ʻa e ngāue. Veesi hono 8 talamai, pea ko e sino ʻo e meʻa ke mou maʻu ʻa e ʻofa vela ʻiate kimoutolu, he ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻo ʻufiʻufi ʻa e ngaahi angahala lahi. Ko e sino ʻo e meʻa, ko e liliu fakatonga ʻa Uēsí, ko e sino ʻo e meʻa, ʻoku ʻuhinga ko e above in everything. Ko e māʻolunga eni he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. Oh, hallelujah. Sino ʻo e meʻa ke mou maʻu ʻa e ʻofa ʻoku vela. Oh, hallelujah. ʻE kāinga, ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ko e ʻofa ʻoku tānaki ai pea mo e vela. Ko e foʻi lea vela ko e fervent, ē? ʻOku fiemaʻu ke vela. Ke vela ʻa e anga ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Ko hono fakamatalaʻi he kau mataotao ko ia ʻo e Tohi Tapu, foʻi lea ko e fervent, ē? Ko e taimi ko ē ʻoku ke tuʻu ai ko ē ha kiʻi tīpota ʻuhila. Ko e taimi ko ē ʻoku ke tafu ai ko ē ha tīpota. ʻI Tonga, taimi ʻoku tafu ha tīpota ke tau inu mai māfana. Pea ko e taimi ʻoku lili ai, ē, pea hopohopo kiʻi tāpuni ʻo lunga. Ko e fervent ia, ē. Ko e faʻahinga vela ʻoku, ko e ʻofa ʻoku fiemaʻu ia ke vela. Ko e ʻaho ni foki kuo moko teilo foki e ʻofa ai. Mātiu 24:12. Pea ʻoku hiki ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻe tupulaki e angahala pea ʻe momoko e ʻofa ʻa e tokolahi. ʻOku fiemaʻu e ʻofa ia ke hake vela, fervent, ē? Ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu ʻe kāinga. Vela ʻa e ʻofa. Ko e ʻaho ni kuo momoko ia ni ia ko te sio atu ki ha taha. Ko te sio mai pē kuo tafoki ia. Pea ko e kāsini ia. Ko te fetaulaki, ko te sio atu pē kuo lue mai, ē? Pea tafoki ia hū ʻo afe. Pea ʻoku hangē ko e lau, pea faifai pea ke afe atu ko ē ki ha fuʻu fale ʻoku ʻikai totonu ke afe ai, ko e ʻuhinga ko e ke lau, kuo moko teilo e ʻofa. Ko e taimi ko ē, ʻa e faʻahinga feʻofoʻofani, ē, te sio ki he toko fefine, ko te feʻiloaki pē mo kinautolu, ha, taimi ni ko e kamu atu pē, ko e taʻalo atu pē, pē ko e fakavave pē, kuo moko teilo e ʻofa. Ko e kāsini ia ko e malimali pē ka ko e pelesitiki moʻoni pē, ko e hangē ko e lau ko e ʻaiʻai kovi pē. Hei, sino e meʻa, above in everything. Meʻa ko ē ʻoku tau fai, māʻolunga ia fē, pea ʻolunga he meʻa ʻoku tau fai. Ko e ʻofa, pea ko e ʻofa, ko e ʻofa, ko e ʻofa vela. He ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻo ʻufiʻufi ʻa e angahala lahi. Ko e ʻuhinga ko e lea faka-Kalisi ʻoku ʻuhinga ia. Taimi ʻoku ke ʻofa ai ha tokotaha. Ko hoʻo ʻofa, ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻo ʻufiʻufiʻi ʻa ʻene ngaahi fehālaaki, ʻene ngaahi tōnounou. Fanongo mai, ko e ʻuhinga ʻoku maumau ai e fāmili, ʻosi e ʻofa. Kapau pē naʻe kei lahi pē ʻa e ʻofa ʻa e husepāniti he uaifi, te ne kei ʻufiʻufi pē ʻa e tōnounou e meʻa ko ē. Ko e meʻa ʻoku hoko e palopalema he lotu mo e siasi. Kuo ʻosi mo ʻene ʻofa. Kuo finish e love, ē. Palopalema society, ko e mole ʻa e ʻofa. Tau toe fakafoki mai pē ʻa e ʻofa. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻofa moko teilo, ka ko e ʻofa ʻoku vela pē. Sino e meʻa, ke mou maʻu e ʻofa vela ʻiate kimoutolu. He ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ʻa e angahala lahi. Tamai, ko e lotu ia, ke mafao mai muʻa e nima ʻa e ʻAfiona. ʻIo, Ko ʻemau lotu ia ke mau fakatokangaʻi ʻa e taimi, pea mau fakapotopoto ʻo leʻo mo lotu. Pea mahulu he meʻa ʻoku mau fai, ke vela pē ʻemau ʻofa, he ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻo ʻufiʻufi ʻa e kovi homau tokoua mo fakatuofāfine. Langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.